meie esimene eesmärk kindlasti on aastal 2022 samamoodi olla Premium liigas. Lähme hambaid näitama kõigile. Olen väikse saati juba jalgpalli, siis seda õhkkonda siis tunnud, et nagu see põhimõtteliselt ongi nagu, ongi minu elu põhimõtteliselt. Minu jaoks on see elu ja surma peal asi selles võiks. Kõik pallid tuleb võita, kõik pallid tuleb võita, kõik need töödud, mis sinna vahel tuleb, need tuleb võita. Kuskil järgi ei anna. Kui sulle ära tehaks, tuleb tagasi võtta. Et kui mängima hakkasime, siis mängida olid nagu Serbia veteranid. Me oleme nii rämedalt nagu vähemused. Enrico, mis tegid? Tuju on sit ja sit peabki olema. Tuleb oma pea püsti tõsta ja tuleb edasi minna. Aitäh teile panusest. Aitäh. Tuleb see etapp elus ära teha. Triip sisse kõrta. Jätagi nii. Nii on hea. Super, hea. Valmis, jah.